Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, welcome back to my channel Vina Blues. Kali ini aku mau ke Homestyle Squishy. Nah, yang belum subscribe jangan lupa subscribe, like, share, and comment juga. Follow Instagram aku, so let's get started. Ya, by the way, ini kayaknya homestyle-nya ada di dalam tenda gitu. Nah, jadi ini aku udah sampai. Tek. Assalamualaikum. Salam. Oke, assalamualaikum. Salam, selamat datang di Homestyle Squishy kami. Silakan dipilih squishy-nya, bebeknya. Oh iya, terima kasih. Ini bagian-bagian squishy-nya apa aja, Mbak? Ini bagian jumbo, ini bagian medium, ini bagian mini, ini bagian homemade. Oke, ini kayaknya kita taruh sini aja. Saja kita pilih squishy-nya. Dan ini lucu banget. Aku mau. Oh ya Mbak, ini stok baru ya? Iya. Ya Mbak, yang stok baru gitu yang mana? Nah, ini sama ini. Oke. Udah ini tadi aku mau ini deh. Ada ini. Stok baru. Lucu. Ada ini. Aku mau sama ini. Oh ya. Ini enggak deh, ini aja coba. Oke deh. Sekarang kita coba ke bagian medium. Yang baru tadi yang ini. Iya, BTS T1. Oke. Kayak ini. Nah, ini apa ya? Ungunya benar-benar kayak bagus banget kalau di kamera. Ini material catch, Mbak. Oke. Ini Mbak, ini udah crack gitu loh. Didiskonin aja ya Mbak ya. Oke. 20% ya, jadi nggak usah. 20%? Iya, jadi Oke, nggak usah. kita masukin. Mau lucu banget. Dan ini yang stok baru kata mbaknya, lucu banget. Ini belakangnya. Oke, mau. Tuh yang belakangnya. Ini karakter Koya guys. Koya. Tapi ini belakangnya ini Mbak, ada Cimi, Tata, Coki, ada Kuki, ada Erci sama Kuki. Oke, aku mau deh. Ini ada satu lagi sih. Ini agak hard. Beli nggak ya? Nanti saya Mbak, yang hard gitu ada diskonnya nggak? ada nanti, jadi nggak usah. Oke, ya udah ini aku mau deh karena nanti yang hard gitu kata mbaknya ada diskon ya Mbak ya. Iya. Oke, ini aku mau. Ini tadi lupa. Kita taruh sini aja guys. Sekarang kita ke bagian homemade. Bagian homemade-nya ada ini smiling emoticon ban kayaknya. Lucu banget. Mau dong. Jatuh. Ini lucu banget, slow and soft juga mau. Gimana nih? Jatuh. Oh ya, makasih ya Mbak ya. Ada bread. Emoticon bread. Lucu. Mau. Terus ada ini jumbo banget. Ini ada kapelannya gitu nggak? Kapelannya Ada nggak Mbak? ada. Mana? Ini. Yang itu? Iya. Coba sini. Oh iya, ini lucu mau. Iya guys, kalau di sini backsoundnya berisik gitu, soalnya backsound motornya itu memang berisik. Jadi maklumin aja ya. Maklumin aja, oke? Ada avocado lucu nih. Bukan upload. Mau. Iya, bahasa Inggrisnya avocado, bahasa Jawa, bahasa Jawa, bahasa Indonesianya avocado, Mbak. Nih. Sushi. Udah mau habis. Ini lucu banget. Tapi kayak gini nggak apa-apa lah ya. Ada ini tadi aku mau ini. Sekarang jumbo nih. Kasih ya Mbak ya. Ini jumbonya taruh sini aja Mbak, biar saya yang milih nanti Mbak. Ini lucu banget, slow and soft mau. Ya ini apa? Yaudah deh, aku beli semuanya deh. Hey, tunggu Mbak. Ini lucu juga, laser jatuh guys, gak muat nih. Tunggu. Ini lucu banget. Sorry guys kalau backsoundnya berisik. Ini aku mau ini. Ya Mbak, ini ada pop it juga ya? Ya, Pop itnya boleh dimainin? boleh. Oke. Tapi di rumah. Sini aja lah Mbak. Ya. Oke. Sekarang aku mau coba yang burung hantu dulu. Wah, suaranya enak banget loh. Wah, bagus banget. Ini aku mau beli ini. Ini kayaknya udah
udah lumayan penuh gitu guys. Sekarang terakhir kita yang unicorn. Wah, ini juga enak. Sama sekali teksturnya nyaring gitu suaranya. Halo. Wow, warnanya rainbow, bagus banget. Lucu gitu. Ini aku beli deh. Sama packagingnya juga ya Mbak ya? Ya. Kayak ini kayaknya udah mau penuh nih guys. Udah lumayan penuh. Nih Mbak, totalin ya, ini udah mau penuh nih. Nggak usah, Kak. Nih Mbak, Ya. lagi ditotalin guys. Totalnya, Berapa Mbak? Totalnya jadi 50.000, jadi nggak usah. Jadi kan ada diskon 10%, jadi 40.000. Jadi Oke guys, harganya 40.000, kita ambil dulu uangnya. Oke, ya tapi nggak ada 40.000 nih sayangnya. Adanya cuma 110 nih Mbak, ambil aja kembaliannya Mbak. terima kasih Mbak. Kapan-kapan kembali ke sini. Oke, kasih Mbak. Dadah. Oke guys, jadi ini udah semuanya ini. Tuh. Dan ini cuman apa ya, buat mainan atau bohongan gitu. Tuh bener-bener bagus banget gambarnya, My Little Pony. Tuh. Dan ini juga yang ini 4 ini itu squishy baru gitu loh guys, yang baru dibeli gitu dulu itu. Yap, so bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk like, Comment share, and subscribe. subscribe. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.